Muriani tuata adorak sudah mulai pertangyangan martang yang nahoho mahita. Amin. Tapuji matuhata marede mahita siya bukede nomor 574 ayat sada rodi 2. Puji ma dilata nade nado puji dilata lungasi sadosami alami puji ma dilata Marhite-hite koar di debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Saingot maali Jehova akadenggan ni basam, dohot asin ni roham, ay siya narobido akay. Asaunang marsurak-surak akamusuku midaaw, aledi bataku, marhapo sa tuhodo aw, sayunang pailaaw, haleluya, martangyang mahita. Ale ama namin na di banwa gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegaya kaulaw ni si bolisi, say padungo mahami marhite-hite to dim na badiay, asa unang terpedem hami di bagasa dosa, alay asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saliling di tanaon, pay masahat hami tuhanguluan na sora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel di pertangyangat tabornginon imana tarsurat di sada Musa 15 ayat sada ronyonom. Marsorik-soring mahita majaha. Duk salpu akka jami tawodeng Roma hata ni Jehova tu si Abraham marhiti-hiti alatan. Nin nama unak kemabiar ali Abraham. Au dulu bulubum upam masai belga. Alai ninna si Abraham. Uali Tuhan Jehova ahamale nom mudiau. Kaina punu doa sile serna si Damaskus nama sitiap bagasi. Aku ni ninna si Abraham. Idi dangadong pinoparhu di lehoko jalaida anak natubu di bagasan jabukku nama siteanau. Dungi Roma hatan Jehova mandokti bani. Dan ibana tunakko naruar sepi Tuhan. Dungi ditogihon Tuhani ibana ruar tubalian jalaninna watailihon madopak langiti jala bilangi akabitang molo habilang ako akai dungi didok musema tu ibana songonima pinoparmu sogot. Jadi bersama si Abraham di Jehova gabe hati koran nadui dietong Jehova. Ima sahatna martua maakana tumangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Marede hita sia bukede nomor 610 ayat sada. Tuhan Yesus sudah
matanyang mahita. Ali di bata Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang, nahusob bajalahu puji hami, di bagasan sadaguar na muli Yesus Kristus. Madok mauleate do hami Tuhan tua dupamu, hami na punguno yang dison, na rosian bagas nami ganup, marpungu hami di bagas joromon, patupa, parsauran, marhiti pertanyangan na pinatupa ni huriam. Marpungu hami neng madok mauleate, huhut neng majalo pasupasum, gugu ni partodion, marhiti hatam, nana yang tinarias soni naposom, padita Rebeka buruh tasuhit. Tuhan di bata adorang sohutangyo kami hatam, marsada ni roha hami mangalopi tangan, di bagasan serep ni roha, mangido martangiang tuho di bagasan obason, disudi aka perdalanan ng ulunami, nanaing huburusami partikian ng pinaradim, pos marohanami Tuhan, molo didongani hodo hami, tarbaik kami do patupahon akan nadinggan, tadlumubi molo todim mangajari hami, margugo mahami Tuhan, patupahon sa luhut, akan narikot, di perdalanan ng ulunami, tadlumubi dia kaulaw na pinasahami Tuhami ganup, songon ama hami, songon ina, songon ruas, songon parhalado, songon dongan hami maradop pondongan nami, songon parkarejo hami, songon akka na mulaulaw kami, tarbaik kami do Tuhan sa luhut na, ala hodo na madongani hami. Ali Tuhan di bata, di tangyang pangaudiano non, hubuak kami ma, bangso nami, dohot negara nami Indonesia, marhiti pimpinan ni huriam, panggonggomi nami, siyan presiden, saha tuna terendah. Hodo na manudu na sida Tuhan, nolo manguluhon bangso namion, parsahalay na sida, nang pe dang ditada, jala dang dihaporsay na sida ho. Alamulo mangula do todim, diganup aka panggonggomi, siyan tingkat terendah, saat tingkat na tumibo di bangsoon. Tarben na sida do Tuhan, patupa akan naduminggan, tuhami akka masyarakat, nang ruas ni bangsoon. Mardame sona kami Tuhan, di bagasan di namadalan ya kapartikyani, mulaulaon, marsaor, tarlumubi, lau patupa, peribadahan di tonga-tonga ni huriam, diganup inganan ibadah nadong di bangso namion. Pada uma aka pangguturi, pada uma aka tahi-tahi na jahat, asab hibul rohana sida, hobar tolomoni roham, manguluhon bangson, jupang madihami kenyamanan, tarlumubi kesejahteraan, diganup bangso ng masyarakat Indonesia. Hubo kami ma ng huriam HKBP, siyan tingkat hatopan sa hatu tingkat distrik, resort, ng huria marsada-sada. Diganup aka uluan ni huriam, siyan ipurus, preses, suangsoni ng padita resort, dot aka uluan ni huriam, nang aka parhalado ni huriam, asarap hami dot ruas ni huriam Tuhan, marsaor, marsiajar hami manadaho, marsiajar jala masirupa kami, jala masipaingotak kami, dihapursiaon, dipakirimon, do di holong ni roha, na sinuami di hami, di bagasan parsauran nami. Ganup uluan ni huriam, ho Bartolomo ni rohamma, di uluhon na sida huriamon, jala ganup ruas ng parhalado, sada mahami Tuhan, laho patupahon akan nadumenggani. Pasu-pasu ma ruas ni huriam HKBP Cibuburon, siya na met na magudang sa hatu na matua. Pasu-pasu sudi akayanak kon ni huriam, natongon di bagasan parsikolaan na. Dok dia kana ng mga radi, mga dupi akaragam ni ujian. Song-song nima ditahi manang disakap niya kay nokon nami, nang
marsikola manguduti parsikola anna. Jala dia kaya nakommu nong sidung na marsikolai patongonomu matuhan aka ulau na duminggan hobar tu bidangna. Jala tangi maho Tuhan dia katangiang niya kanatoras nangakaya nakon nasa toktong masihol dirokap di parkarijuan nang dia parenakono pe huboto hami dangadong na sotar patupaho. Tarleokodo salu na pangiduan nami moloro moroham dibaheni ajari mahami asa saluhu na hupangidu hami nang sihol ni rohanami hubar tolomon roham masaluhu na Tuhan asa tarjalo hami sihol ni rohani salut akaruas ni huriam marhite perdalanan ni ulu nazida mardameso nang mahami pasu-pasu makasakap ni huriam daka program-program na nang sipatu paun nami tarlumubi Tuhan nahubigi hami barita nong turun level PPKM di tonga-tonga di bangsa nami. Ali Tuhan ilik-ilik nami tu adupamu papos rohan nami molotung peneng udutan nami aka pakubasion hobar tu program naung huputusok kami dau mahami sian aka sahit dau mahami sian aka virus-virus na masa nuengon asa unang ganggu rohan nami Tuhan lau marsahor dohot ho tarlumubi laho manangihon hatam diganup aka partikian nong ditotuhon ni huriam asa marhiti hatami dapotan pos ni roha dohot gugu di partodio mahami pasu-pasu aka sakap ni anak komu naneng marbagas di bagasan sa minggon dohot dia kana patupa partupolon pe ho mana pangaradihon roha nasida Tuhan asaradi nasida uduk nasida di nanaing di pasadaho na sida gabi ama ina namardongan saripe asa parsarepion nadinggan nanaing bulusan na sida Tuhan hobar tuad huaduhon na pinasahami marhiti nong di pasadaho na sida non di pawasumasuhoni pasu-pasu akaruas ni huriam na di bagasan parsahitod dope amanami di tabunan amang besi pahutar inang nyonya siringo-ringo Dr. Burumanik inang situa buru tabunan inang nyonya tabunan buru simajutak amang simatupang opung ebir ejer duli inangi nyonya simatupang buru pakpahan song-song ni mang nyonya JST siagian buru tampu bolon amang situa siahan dot inang buru pajaitan nyonya Raja Guguk buru sitanggang ratorop do pia karuas ni huriam na hurang sehat terganggu kesehatan na Tuhan alani sahit nang aka virus na songgop di pamatang na ali amang dihasiholi rohana sida do na marsahiti nang hami pe akadongan na asa tanggal masahit sian pamatang nami be tanggal masahit sian pamatang ni akadongan nami na hinaholongan rohan nami ruas ni huriam nang akatutur manang terdong nami sian pamatang na asa di bagasan hai paso mahami Tuhan asiroham lehom ma hai paso ni di hami be tarlumubi dia kadongan nami na di bagasan na hurang sehati asa bui na sida Tuhan di bagasan hai pason maday dengan ni basam mangula kaulon na uhud madalani aka danang sidalan na sida hobar tolo moniruham wengot tami aka ulau ni ganup ruas ni huriam di parkarejon na dia kabidang na masing-masing diragam ni ulaon na pinasahap mo Tuhan to nasida asa gabidalan ni ngulu-ngulu di nasida ali Tuhan tutu hinorhon ni pangotak ni akaparporangan na masa diluat si hadawani deba sian ruasmi terganggu do pardaraman na tarlumubi ma dia kaparsahiton na masa nuhaing ali amang dongani papos rohani akaruas ni huriam nasa toktong mga lului akan narikot dingulu pardagingon na dia kaparkarejuan na dongani urupi na sida parguguy parbisugi na sida asa unang madili na sida Tuhan jala toktong di bagasan gugo na siya kuy na sida mangula kaulon na jala dapot na sida ma akan urubenggan hobar tulo meniroham na naing pasahaton mo to ganung akaruasin huriam na mangula na berusaha do akala na asing nandula na sidai
pasu-pasu ma huriam hakabipi cububuron na nuluhon ni uluan ni huriam amanami padita na ibaho. Rap dohot hami akapadita pangulan tiki na fungsional. Song-song ni dohot parhalado ni huriam dia kabipiha fungsionaris do salu na tehe calon situ ape. Sada mahami Tuhan. Di bagasan lomo ni roham hobatu tohonan na hujalo hami. Sada mahami makubasi di huriam asa marhiti hasadaon nami. Pangula ni huriam di huriamon terjalo ruas ni huriam mapakubasyoni las marohanami jalamanadda mahami Tuhan dia kaasi dot holong ni roham satokin nari naing tangyohonon nami ma hatam na naing pasahaton ni naposom ali Tuhan pahibul rohanami asa hibul rohanami majalo hatami na naing pasahaton ni naposomi gabi gugu na baru Tuhan dingulu partodion nami gabi hicak mahami Tuhan sian inganan nami ganup laho patupahon akan adinggan muse hobar tolomon ruham pasu-pasu hatam jala pasu-pasu maparpunganon Tuhan sahatu ujungna laos mulak mahami non tu bagasin hami dongani hami Tuhan ramoti hami di boringinon sonang soharibu-ribu mahami mangalap gugu dinapeak kami di podoman nami bi hasiroham ali Tuhan sisa madosa nami mangasahon Kristus Yesus upasat kami mahantang yang namion. Amen. Maredehita Sebukede nomor 20 ayat sada rodi 2. Asni rohama dihamu dohok dame sian tuhatta debata dohok sian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita ima sian surakni apostel Paulus tu Huria Filipi bidu tolu mamukama ayat 10 pitu rodi ayat 20 sada. Ucahama dihita songonon. Rap sitiru ahuma hamu alia kadongan jala pamanat hamuma aka namar parange songo kami sitiruon muna. Ai songon naung jut hudok tuhamu jala anggon waing mardongan iludo hudok
torop do marpangalaho gabe musuh ni silang ni Kristus. Hamaguan do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata. Sialahonon na dihasangapon, aka na ditanoon di parohahon. Ai di Banuagijang do sabulutta. Sianido tapay maima si Pangulo hita, Tuhan Yesus Kristusi. Paubaon na do dagikta na leaon, gabe doson daging na nasangapi. Obar tu hagogoon na ay tarpatuduksa do saluhut tu ibana. Ima sahat na. Uriani tu hata na hinaholongan di bagasan Kristus. Topik dihita ima asa gabe tiruan hita. Adong sada huta perkampungan namargoar Amis di Amerika. Jadi hutaon ima kelompok masyarakat tradisional. Dan apala memprioritaskan aka teknologi canggih manang kendaraan songon mobil, manang handphone, manang telepon, dohot lanak kanasing. Di sadatiki Roma sahala ro tuhutai meninjau tu sada parsikolaan. Dibereng ma akadak danak songoni ma macai bahagia marmiami rak mekel dangadong na marbada dangadong na masih songgahan dangadong na muruk manang masih janggulaan nate gabe disukun ma kepala sekolai songon na longang do rohaku mamereng aka parsauran ni aka danahi dangadong namuruk dangadong namarbadai ahado rahasiana ninna. Jadi Roma kepala sekolai didok dangadong rahasia disi. Hiadoho mamulus hutaon mamereng aka natoras naso tarbege suara nasida manonggahi aka danak manang mamuruki aka yanakonna dijabu inna. Dangadong kan nena kepala sekolah ini. Memang ido sada contoh sian natoras doi nena. Bahwa orang tua harus jadi teladan gabe sitiruan. Molo di bahasan waing didok role model mak inna. Ya. Jadi memang macegodang do pakorhon manang pengaruh dari sosok profil orang tua terhadap anak-anaknya. Dan perbuatan ini yang sangat mempengaruhi daripada kata-kata. Walaupun terkadang kata-kata itu bisa menyakitkan, bisa merendahkan, dan bisa menghakimi. Alanido adong namandokon memang anak itu mencerminkan orang tuanya. Gak jauh buah jatuh dari pohonnya. Hape natuari sogot ubege sian infotainment salah mandok. Pohon itu di bawahnya ada sungai. Jadi kalau jatuh buahnya langsung dihanyutkan oleh sungai katanya. Nomor 8 bahwa bisa saja anak itu tidak dapat meneladani orang tuanya karena pengaruh dari lingkungan yang sangat besar. Apalagi di zaman ini. Tarlumo bima aka
kecanggihan teknologi dohot aka pergaulan manang parsauran na luar biasa. Gabe tarsingo tiba di huta molo di pargodungan biasana jabunya kapadita ke guru huria bibel fro di pargodungan ido laos di sido adong persikolaan ate. Jala au oma pengalaman saleleng ngoluku nasoboi hulu pahon. Saya pinatangi-tangi ma aka guru na di sekolah i. Satai bihi tahun mulai sian na masuk kelas saat tu na mengunjungi. Seholan na hata barangsi do di pasahat tu kada danahi. Si pata malitot di doi ba mabbege. Bah tahe na roha. Harui ba nga tubu di kota majoningon. Dangadong songoni jinalo akahata sian na tua-tua ni ba manang sian guru ni ba mulai sian SD, SMP, SMA. Hape ko juptang ma akan na songoni. Ini sangat luar biasa ya. Abe nanaing sitio pun yaka dana mulo aka hata-hata guarnya kapinahan nama saya pindah bege-bege di kelas. Apalagi mulo di huta rupani, mulo adong do songon na sentimen, manang adong persoalan akaho berbalok, manang to kanatoras, behebis maon anak kon naon iko dibuli mayati. Saya nggak tahu apakah itu sesuatu hal yang wajar atau tidak. Ali songonima, saya nggak ma aka guru di hita di kota dan apalah songoni karena sudah punya psikologi yang kuat ya. Dang dope aka undang-undang ya kekerasan dalam terhadap anak-anak. Nah alani do di sonma ita aka natoras tarlumobi laho mengajari aka yanakota. Apalagi di zaman Covid-on lebih kurang 2 tahun kita anak kota daring nuaing pajejenin na ya kalau tidak PTM baboy do alani situasi aturan nasugut do anak kota PTM tatap muka HP ikon pajejema ya ala adong akan namar sahid dia kapar sekolahan. Apalagi aka natoras sudut neposo mengajari aka yanakonna bang luar biasa onate. Dang holan naga bedaring gabe darting nama kan suara penga tulangi tanon bege-bege oni ya. Jadi nga matce gudang marlas nyeroha kan natoras nga dong be tatak muka persiko nga mengurui ya emosional bagaimana mengajar anak-anak. Ini dia. Jadi memang diuji kita ya. Jadi persoalan masalah-masalah yang kita hadapi ini anak kita bisa menonton kita, melihat kita. Siapa kita sebenarnya, bagaimana karakter kita yang sebenarnya. Jadi orang tua, apalagi inate. Kuriani tuhata di Trupukta di do Apostol Paulus tu Huria Filipi nang dihita apalah di Tikion. Tidoki bana rap sitiru ahu mahamu. Ikutilah teladanku. Buasa pola di dok Apostol Paulus songoni. Cara hidup yang bagaimana yang harus diteladani oleh jemaat itu dan kita pada saat ini. Nah parjolo ima sadok ngulu ni apostolido. Nah ikon gabe tiruan. Dinalaho pararaton barita nauli ibana gudang mara. Ragam akasi tawonon. Naniaya imana. Pada saat kelaparan dipukuli ketika dimaki pun. Dia memberkati. Ketika dianiaya dia sabar menghadapi semua itu. Bahkan dijamitai ibana do.
akar ruas ni huria nangpe di bagasan hurungan ibana di hati hai. Ketika dia difitnah, dia juga menjawab dengan ramah. Marserep ni roha do ibana disi. Garyada ditanyakon. Diajari do ruas ni huria. Diajari do hita asa tatanyakon nasida nama cahati hita. Takya ibana putus asa. Inilah yang menjadi role model kita dalam pelayanan, dalam rumah tangga juga sebagai orang tua. Apa di partikiatan waingon, udang do kita menghadapi ka masalah, holan ro pia kasitaonon, ngapi torsongon na putus asa, hita nga songon na buha-buhau kita na martuhani. Holan aci pe rohata di bedongan sahuria, sahudulan, tanga dong begitu rohi marminggu. Gari ada di blok nama te hempot tak diblokir. Songoni do gudang halak Kristen. Seunang maadong dihuriat tate amanginang. Banyak persoalan yang kita hadapi. Mulutung pe adong halak dang ruar ibana sian punguan alani acik ni roha. Alani persoalan-persoalan, pasongoni masongon nedo ni edenia mayete. Tapak pahudul barohama masih langan kan itu. Aku boto manang na ikon songoni nama huria. Hape si taonon ragam nani adopan ni Apostel Paulus. Mungkin hanya 0 sekian persen yang kita hadapi. Dibanding daripada yang dihadapi oleh Paulus. Mana parjulu? Napa dua hon memang di huria Filipi, nong adong do aka pangajari gak menyusup masuk di tonga-tonga ni huria ini manggaori haporseau ni ruas ni huria hati hai. Alanya, ala memang disima di dok Apostel Paulus. Danga dong pangalahon nasida naboy tiruon. Pangalahon nasida ima pangalahon narorang. Mokus. Setabi holan butuhan nasida do. Disarihon nasida di pardebatahon. Holan tano odo di pardebatahon nasida. Ido di dok Apostel Paulus dengan bahasa sederhana, jangan mereka menjadi teladan bagimu, jangan ditiru. Apa ya kita halak Kristen na porsia di tuhata Yesusi di do Apostel Paulus nang pehita di portibiot do pehita tardok warga harajaone de batado hita. Panean harajaone de batado hita. Nang pe hita di Portibion sebagai warga negara di dunia ini kita, tetapi kita juga adalah warga negara, warga kerajaan Allah. Aku sangat terkesan do dengan tokoh teolog Rick Warren, ya. Bukuna The Purpose Driven Life, hidup yang digerakkan oleh tujuan. Nampe di tempat tuh kita di Portibion, ale songon anak ni debata kita memang ikon tapatuduho do, songon dia do hadiriot ta. Karakter kita sebagai peniru daripada Kristus itu. Alana halak na saya toktong dopi mangolu di bagasan dosa musuh ni silangi doi nina Apostel Paulus. Mereka menjadi batu sandungan bagi jemaat yang lain. Orang tua yang masih terus bergelut dalam kehidupan malam, kehidupan yang gelap, rotu jabu hola na mabuk-mabukan, gabe tiruani gabe tu aka yanakon. Bagaimana mereka dapat melihat profil ayah mereka, orang tua mereka itu dapat menjadi teladan.
Alanido disonma didok Apostel Paulus bahwa rap sitiru hamu maaw. Alanya alan nunga ditiru ibana Jesusi. Nama teh humokop dosata. Los ido markiteido songona do ni Jesusi. Au sitiru do huleho tuhamu asa di baik kamu songona hubayani tuhamu nina. Inilah yang diteruskan oleh Rasul Paulus, mau diteruskan kepada kita pada saat ini. Nah alanido hamakadongan buhado kita gabe perenungan di partikiatan waingon. Marilah kita sebagai orang Kristen yang dapat diteladani. Bukan hanya kata-kata, terlebih daripada perbuatan. Marilah kita menjadi teladan sebagai orang tua di tonga-tongani keluarga ta. Marilah kita menjadi teladan sebagai parhalado gabi tiruan di ruas ni huriatta. Talumobi di haporsyota menghadapi aka tantangan zaman waengon. Alanido ikon komos mahita manyup hatani Tuhani. Warga harajau di Batado hita di tempat ton di Portibion asa gabe tiruan. Amin. Martanyang meta. Mulai tema diho ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Nagabe tiruan di hami. Disudi akasi taonon. Nong mate ho humokop hami. Makokop hami pardosa pasahaton haluaon dohot hanguluan na manoktong. Tuhan nunga dipilit ho hami, nunga diain ho hami, gabi anak ni harajaon jala di tempat toko hami di Portibion asa gabi tiruan hami tarlumobi ma di akadongan nami naso saha porsyaon dohot hami. Asa marhitei martabat-tabak kana porsaya di ho Tuhan. Tarlumobi manang di tonga-tonga ni keluarga. Hami songon natoras gabi tiruan di aka yanakon nami. Songoni nang hami aka naposom, aka parhalado, aka keluarga. Gabi tiruan tu aka natorop. Atong pargugoi parsahalai mahami Tuhan. Asa dapotan pasu-pasu halak. Mamereng marnida, mabege barita na hupasat hami, marhite parnguluan nami siganu pari. Atong pasu-pasu mak sudi ruas ni huriam, manang didiape dilihat Portibion. Upuji hami maho di bagasan Kristus Tuhan nami, moliate mak rohan nami diho. Amin. Marede mahita muse laos tapasahat ma peliata. Oh
sumurungi doh Jesus berdoa idana pun rak martang yang mahita ditangyang ale amanami. Ale amanami na di panwa kijang sai penerpati ama kuarmu sero maharacaon. Sesot malomon roham di bana tongaon sona di panwa kijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami son panesa nami. Di dosa ni dongan amar dosa Tuhan. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodona punah haracao. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling-liling na. Amen. Asni rohani tu hatta Yesus Kristus. Holong ni rohade bata ama. Dohot parsauran itu di perbadiama. Nama dongani hamu saluhut na.